Нӕ дарддӕры ӕрмӕджы хъайтартӕ уӕлахиздзау фыранчытӕ. Хоккейон къорды архайджытӕ спортивон бӕрзӕндтӕм тырнынц, фӕлӕ къуылымпыдзинӕдтӕ ййафынц. Уӕддӕр ӕнӕрынцайгӕ сӕхиуыл кусынц, тренировкӕтӕ кӕнынц. Сӕ тренеры ныхӕстӕм гӕсгӕ фидӕнмӕ стыр пълӕнттӕ ис. Сӕ сӕйрагдӕртӕ ахсджиаг спортивон ерысты бацархайын ӕмӕ равдисын, Цӕгат Ирыстоны хоккей хъазын куыд хорз зонынц, уый. Цавӕр быцӕутӕ фӕзыны ацы спортивон хуызы ӕмӕ сӕ куыд ис аиуварс кӕнын? Фӕрстытӕн дзуапп агуырдта нӕ уацхӕссӕг Къутӕрты Аидӕ. Дӕттӕм ын ныхасы бар. Куырттаты Спартак хоккеймӕ ныр ӕвдӕм аз цӕуы. Ацы спорты хуызы фыццаг къахдзӕфтӕ кӕнын райдыдта 4 азы ма йыл куы цыд, уӕд. Тренировкӕтӕ алы бон дӕр. Ардӕм Куырттаты Спартак ӕрбацӕуы йӕ фыдыфыдимӕ. Уый куыд зӕгъы, афтӕмӕй лӕппу хоккеймӕ уӕлдай ӕмхиц у. Ӕнӕниз цардыуагӕн пайда кӕй хӕссы, ууыл йӕ ныййарджытӕ дызӕрдыг нӕ кӕнынц, разы сты, ацы спорты секцимӕ кӕй радтой, уымӕй. Хоккейы архайд лӕппуйӕн тынг, тынг хорз у йе нӕниздзинадӕн. Мӕ уой тыххӕй. Стӕй иу гыццыл ӕмбарын куы байдыдта, уый уыди фарон ӕви ӕндӕр аз, нал ӕй хъуыды, ну, ӕндӕр аз. Мӕ дын мын афтӕ куы зӕгъид, ну, мӕнмӕ мӕ номӕй дзуры, баба дӕр мӕм нӕ дзуры, фӕлӕ мӕ номӕй, мадам, Хӕмыц, ӕз дам ахӕм амондджын дӕн, мӕ зӕгъын, цӕй тыххӕй? Цӕмӕ зӕгъыс афтӕ? Мӕ дам мӕ хоккеймӕ кӕй радтат, уый тыххӕй. Ӕмӕ канд нӕхи лӕппу нӕ, фӕлӕ мӕнӕ ацы къордӕй алкӕй дӕр куы райсай, нӕ, уӕд се ппӕтӕн дӕр ахӕм хъуыды и. Къорды ис 14 адӕймаджы. Алайнаг фыранчытӕй уӕлдай ма ацы аренӕйы архайынц бирӕ ӕндӕр спортивон къордтӕ. Алкӕмӕн дӕр дзы нысангонд рӕстӕг иу сахат. Спортивон домӕнтӕм гӕсгӕ сывӕллӕттӕ бон хоккейӕ хъуамӕ архайой дыууӕ сахаты. Уый сабитӕн фадат дӕтты ацы спорты хуызы сусӕгдзинӕдтӕ бӕлвырддӕр базонын, стӕй сӕ фӕлтӕрддзинад фидар кӕнын. Фӕлӕ ныййарджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ нырон хъуыддаг у хуыздӕрырдӕм ивинаг. Зындзинадӕй цы и? Зындзинад ӕрмӕстдӕр мӕнӕ их нын кӕй нӕ фаг кӕны, нӕ размӕ тырнындзинадӕй, нӕ нӕ лӕппутӕн, нӕ мӕнӕ нӕ ацыдты бӕрӕг у, уоймӕ сӕ размӕ иу дӕр нӕ лӕууы. Алкӕй дӕр фӕнды, цӕмӕй фыццаг уа, фӕлӕ цӕмӕй сӕ тырнындзинадӕй исты пайда скӕнӕм, уой тыххӕй та сын их нӕ фаг кӕны. Ер иу сахат нӕ, иу сахат циу, ницы ӕппындӕр. Уымӕн ӕмӕ нӕма райдайынц, нӕ архайын, афтӕмӕй уже рӕстӕг фӕвӕййы ӕмӕ та тренировкӕ фӕци. Сывӕллӕттӕ ацы спортмӕ зӕрдӕргъӕвд сты. Ӕрвылбон сӕхиуыл ӕнӕзивӕгӕй кусынц, цӕмӕй хоккейы бӕрзонд къӕпхӕнтӕм схизой. Ныййарджытӕ куыд бафиппайдтой, афтӕмӕй иннӕ бӕстӕйы хоккейон къордтимӕ абаргӕйӕ, ацы сабиты тырнындзинад зынгӕ фылдӕр у. Фӕлӕ сын хъӕугӕ фадӕттӕ ӕмӕ рӕстӕг нӕй. Сабитӕ та иу тренировкӕ дӕр нӕ уадзынц, уайтагъд ӕрлӕууынц ихыл. Мӕнӕ куы фӕцӕуӕм соревнованитӕм, уӕд мах цӕуӕм нӕхи хардзӕй. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, иуылдӕр разы стӕм, фӕлӕ хца дӕр бирӕ цӕуы. Мӕ йӕ ӕмбарӕм, ӕвӕццӕгӕн, республикӕйы дӕр уыйбӕрц хца нӕй ӕмӕ нын афтӕ баххуыс кӕной соревнованитӕн дӕр. Фӕлӕ нын их куы саразиккой, еумӕй мах нӕ зӕрдӕ тынг байхъал уаид. Ныртӕккӕ сӕйрагдӕр райхалинаг фарстатӕй иу у спортӕй архайынӕн авналӕнтӕ фӕуӕрӕхдӕр кӕнын. Уый тыххӕй ныййарджытӕ сагъӕс кӕнынц иууылдӕр. Ам цы уавӕртӕ сарӕзтой, уыдон дӕр ӕххӕстӕй нӕ дӕттынц фадат хоккейы сусӕгдзинӕдтӕ раргом кӕнынӕн. Афтӕмӕй къорды архайджытӕ куыд зӕрдӕргъӕвдӕй архайынц сӕ уарзон спорты хуызӕй, уый дӕнцӕгӕн хӕссинаг у. Ууыл дзурӕг сты, цы ерысты архайынц ӕмӕ дзы сӕхи ӕнтыстджынӕй кӕй равдисынц, уый дӕр. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг алайнаг фыранчытӕ фӕнд кӕнынц ацӕуын Уӕрӕсейы цы егъау турнир ӕрцӕудзӕн, уырдӕм. Тренертӕ ӕмӕ сӕ фарс чи хӕцы, уыдон ныфс дарынц, лыстӕг къуылымпыдзинӕдтӕ спорты бӕрзӕндтӕм схизынӕн быцӕутӕ кӕй нӕ сараздзысты, ууыл. Къутӕрты Айдӕ Кодзаты Зауыр, ахӕм хабӕрттӕ.